Pak Kapolda bergabung dengan para PJU di atas tumpukan gunung ganja yang telah dilakukan pengobatan. Stop pakai narkoba. Stop. Sekitar 10 hektar ladang ganja hari ini kita musnahkan bersama Bapak Kapolda. Ini pohon yang merusak generasi emas Aceh. Kita tidak henti-hentinya mencari, mencari, dan menemukan ladang-ladang ini setiap hari, setiap detik, untuk menyelamatkan generasi emas Aceh. Selamatkan generasi emas Aceh dari barang-barang haram ini. Terima kasih. Terima kasih. Bèk katanom nyoe lé, hai. Nyoe hampah nyoe, yah nèk geupeugah nyan bèk katanom. Katanom campli nyang gèt, katanom boh jagong nyang gèt. Nyoe peususah gob kah sabe. Hanco masa depan Aceh nyoe. Sigoe teuk peuingat. Bèk lé katanom nyoe, hai, ayah-ayah lôn meutuwah. Weh, katanom campli mantong. Katanom jagong, na manfaat keu ureueng laén. Terima kasih. Cut.